I dobrodošli na moj kanal. Ako volite jake turske drame, porodične tajne i osvetu koja se godinama kuhala, ostanite sa mnom do kraja videa. Nakon što sam pogledala prvu epizodu serije Abi, jedno je sigurno. Ova serija ulazi odmah duboko u srž tami. Vidjeli smo da je Tahir, Doganov otac, ubio Čaglinog oca, navodno da bi zaštitio Sinana. Za to ubistvo je okrivljen Bahram, čovjek koji je godinama proveo u zatvoru za zločin koji nije počinio. Sada se Bahram vraća slomljen, ali opasan. Pun bola, bijesa i želje za osvetom. Vraća se zajedno sa Čaglom, iako ona u ovom trenutku još uvijek ne zna pravu istinu, ali kada sazna, iskreno mislim da će im konak srušiti na glavu. Vidjeli smo i sudbinu Melek, Doganove sestre, koja je optužena za pokušaj ubistva vlastitog oca. Vjerujem da je i to Bahremova osveta, jer nije slučajno da se sve počne raspadati baš sada. Još jedan šokantan trenutak. Tahir je ubio Čaglinog oca pred vlastitim sinom Doganom. Zbog toga Dogan napušta konak sa samo 17 godina. Jer ne može živjeti sa istinom da mu je otac ubica. Zamira ocu, zamira i majci jer je ostala uz takvog čovjeka. Jedina osoba uz koju se osjeća sigurno je sestra Melek. Njihova povezanost je nevjerovatno jaka, tolika da je bio spreman da ju povede u Izmir samo da nastavi školovanje i pobjegne iz tog pakla. Posebno je misteriozna Čaglina sestra koja je zanijemila. Iskreno, u jednom trenutku sam mislila da ju je Bahram silovao, ali to barem za sad ne izgleda tako. Mislim da je iz ljubomore rekao njenom ocu za nju i Sinana jer ju je istinski volio, ali očigledno nismo vidjeli cijelu istinu. Nakon smrti oca moguće je da je krivila sebe, zatvorila se u psihičku školjku, a i moguće je da iza svega toga stoji mnogo veća trauma. Jedno je sigurno, Doganova porodica direktno je odgovorna za raspad i uništenje Čagline porodice. A sada ono što nas tek čeka. U najavi za drugu epizodu vidjeli smo da je Melek oteta. Još uvijek ne znamo da li je to učinio Bahram, ali jasno je da se igra dodatno zaoštrava. Također smo vidjeli Sefija koji pokušava ubiti Tahira u bolnici. Vrlo je moguće da je upravo Sefij njega ubio skalpelom, jer je očigledno da mu nešto ogromno zamjera. Na samom kraju najave čuje se pucanj. Pitanje koje svi postavljamo je da li je Melek živa ili ne. Odgovor ćemo saznati u narednoj epizodi. Iskreno, serija mi se jako svidjela. Prva epizoda je imala odličan odjek kod publike, a ja jedva čekam drugu epizodu. Pišite mi u komentarima šta vi mislite da će se desiti, ko stoji iza otmice i da li nastavljamo gledati seriju Abi zajedno. Vidimo se u narednom videu.